Iako Nova godina zvanično stiže u nedjelju u ponoć, u Zvorniku je već danas simbolično ispraćena stara uz pesmu i druženje gradonačelnika Zvornika sa najmlađim stanovnicima grada. U centru grada kod novogodišnje jelke, koja uz ostale ukrase doprinosi svečanoj prazničnoj atmosferi, gradonačelnik Zvornika družio se sa učenicima osnovne škole koji su za njega i ostale izveli prigodan program. Žmirka sunce kroz ulicu, ulovila pahuljicu, od radosti sinula, a od zime kinula. Na bandere i na žice sleću nove pahuljice. Nova godina kuca nam pred vratima. Reci glasno želje sve da se noćas ostvare. Gde god da smo ti i ja, svud se slavi i nazdravlja. Neke srećna svima Nova godina. Gradonačelnik Zvornika počastio je djecu slatkišima i poželio im sretne predstojeće praznike. Prilika da zajedno s našim mališanjima iz dječjeg hora Izvornik ispratimo staru godinu ovdje ispred naše fontane na trgu uz jelku, da se oprostimo od stare godine, da poželimo svim našim sugrađanima, svoj našoj djeci srećnu nastupajuću 2018. godinu i sve praznike koji dolaze. S obzirom da u Zvorniku neće biti organizovanog, na otvorenom dočeka nove godine ova na izmaku je simbolično ispraćena uz pjesmu i veselje i nadu da će 2018. biti bolja.